Ei, i vekin dingto dih ni guai, Topa hoihna pulak ni. Topa hoih hi kei tungah mede i cihte mah ci mai ni. Pulak lak ni, Pasian hoihna pulak lak le hang. Ong ni tun lian loh hang ong tung veve ding maw. Topa hoih hi kei tungah ci ni, khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, Topa hoih hi kei tungah, ka innkuan sungah ci leuleu ni. Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah, Topa hoih hi ka innkuan sungah. Gam sungah ci ni le. Topa hoih hi i gam sungah, Topa hoih hi i gam sungah, Topa hoih hi i gam sungah. I pawlpi sungah khat vei ci lai ni. Topa hoih hi i pawlpi sungah, Topa hoih hi i pawlpi sungah, Topa hoih hi i pawlpi sungah. A tawntungin ci ni le. Topa hoih hi a tawntungin, Topa hoih hi a tawntungin, Topa hoih hi a tawntungin. Lungdam ei le. Topa hoihna a pulak mimal kim tungah Topan a hoihna hong tungsak semsem ta hen. Na tu phot vua le. Tuni Topan zante nuamtak hong ihmutsakin a bawlsa khuavak siangtho mate nuamtakte mu dingin hong phongkik ngiatin ah ama biakinn siangtho sung hong tungsak ahih manin tua i biak Topa tungah lungdamna nakpi tan i ko masa hi. En Pasian pen ei tungah hoih takpi in ah, i pawlpi sungah hoih takpi in a na lianpi sepnate khat khit khat mate a banbanin hong musak ngiat. En, i biakinn vai cih khawng ahi zong kum thak zawh, 2022 kum thak zawh bang ama hoihna tawh Topan tuam toto. En, sepna bawlnate ah zong hong tonpih, hong makaih, sangkahte zong Topan thupha hong pia, hong tonpih, mabante a zomzom a hong koihto. I Pa Pasian pen ei pawlpi a din hoih lua hi. Khat veivei khawng ka ngaihsut ciang Pasian in hih zahta ei pawlpi ngaitua mi pen lamdang sa ngiat in ah ka lungdamna bei thei lo maw. Pasian pen ei a dingin hoih ngiat. In tuni bang zong i biakinn lam nading ci mate thasan kei, a thasan nuam a pai kha lo ding, a la kha lo ding bang a dah liang maw. I upapipa zong kician lo mahmah mate, siampi a siam Topan hih bang upa hoih hong piak zong lungdam hang. In a pawlpi mite lah a pia nuam vive hi lai. Mailam hunah a pauh ding cih bel ngaihsutna zong a nei om khang mate. Ahi hang, Pasian biakinn lam kha i hih pen a ki-angtang ngiat ahih man tua mahmah thupi sa ing. Khangnoten zong fan zon ding nasia takin mate. Gelna nei, nupiten zong gelna nei. In zanlam ciang bel i kituah nainai khang mel zong kithei lo maw. Tua ciang kitelsiam ding e maw. Kitelsiam ding. Topa minthanna ding. A thasan vive, hanciam vive hang cia kitelsiam tek ding. In tua ciang ko zong nungkal ni thum ni-in ah meeting na na nei in ah ZBCWF panin ah, i conference ding pen Buffalo hi ding in ah, Tawicing suahna mun maw. Tua lai hi dia i man amau innkuan bang a pai loh phamawh dia nu ta teng bang. In June kha ni 9 pan, zin tun ne ding maw, June kha ni 9 pan 12 ni dong. Tua lai a tentan kinei ding. In tua ciangin ah Niagara Falls maw, tua khawng zong ki-en ding. Second World War lai-a tembaw-pi zong om maw, tua khawng zong ki-en ding. Tua i cianga i pawlpite maw, i pai loh a phamawh ding nupite maw, kei khawng bek bel hong paisak kei leu cin maw, ka lawmte lak a zahguai ding e kei. In amau a tam theithei pai ni ci-in ah i lanseih ding khawng zong bel ngaihsunsun ding maw. Tua ciangin ah lut man pen mi khat 20 kikauh ding. Tua dan a gel ding. In tentan pia ding, siate zong mundang pan kiseh lo, ei teng, ei ZBC a sung teng mah ah a kiseh. Cih dan hi-in ah, tuate a zong nuamtaka i va zat theih nading, tuate zong maban limci, tua ciangin ah thubulphuh pen a gah pha numei hong hi ding a, Late nambat 128. Tua hi-in ah Bible action zong kidemna nei ding. A pai ding mate, 5 ciang bang a kiding thei hi lel ahih manin ah, hanciam ding hi hang, sang kikhak khit maw, June kha ni kua ni ding ahih manin ah sang naupangte, sangkahte zong, nasep a lut lote zong kipai thei, tua ciang nupite khawng zong hanciam ding e, va dakkhia ding. Va dakkhia ding mate, va thaksuak ding e. Topa hong thakbawlna i ngah mah banga ei zong va zinkhia leng i tun cianga innkuanpihten zong thakbawl ding maw. Ka lawmten, ka class nak lakna va lawmten hong ciamnuih bawl uh inah, innkuan khawng tua pastor care and counseling tua ka sinna vuah innkuan khawng nupa khawng mate kithakbawl ding tua thupi hi ci ka siapan gen inah, siamah manin tel pen lo diang ci inah. Khualzin ngei lo cih bang khawng om lo di, va zin zel di, gentehna pasalte a zinzin ahih leh zite zong zin zel di. I zin zel cianga, aw, a manphatna cih i pasalten zong na tel maw, tua dan mah a. Ei zong Mangkang gam a om hi tai veng mate, Mangkang dan la ding e, kum khata khat vei khawng zinkhiak sawm hamtang ding. Tua hileh i tun kik ciang kithak suak maw. I pawlpiten zong thak muh. Innkuan ah ten zong thak muh. I taten zong thak muh. Pastor Thang Ban le Tedim om lai-a, Tedim ama dia hanciam lua mahmah inah. Ka laisai Tonzang lam khawng, Tuithang lam khawng zin zel tua dana paipai inah. Tua le ka laisai ko hawn tawh awng kei, Zomi Innkuan vai tua dana ZYA vai nei hi hang ci. Ka awt uh leh ka tapa inah, a nu kiangah, "E, ka pa aw hi lo mawng," ci ci. Ei pen ka laisai gam le minam a dia mapang lua kisai i zinkhiak khawng sawtin i tate khawng inah koi a om hiam aw ci thei loin i aw pan ang na man kik. Tua hi inah, i nuntakna sungah leitungah a thupi penpen ah i nuntakna pen a nuam thei penpen ah i zat ding tua thupi penpen hi maw. Tua ahih maninah hanciam ding hi hang. Pawi khawng, thusin khawng i pai cianga a vekpi mi ai muan bek kuan va ciamteh thei peuhmah ding mate. Ahi hang phattuamna kinei ngiat hi. Kei bang tul nih le sawm, hi lo, 1999 maw. Tua kum 99 kuma, Tamu ah ZBCM, WF ten thusinna nei inah siamah Ningtawng in kei bel a pa lo di e, kei le Sia Pu zi bel ko siate zi in a pa lo ci mai ni, pawlpi cih sungah zong a pa khol lo hi inah. Amau khua ih ciang ang deihsak inah, Manno nu le Kimnu nu zong pai un ci inah va pai. Tua tentan sia pen saklam pan siamah hoih nute cih khawng, hon khat hong pai inah. Tua lai-a ka va tentan kah khak a ka thuciamteh ka zat khat tuni dong ka zat. Ciama hi a ding pen a kisam mahmah kei bang tua ka tentan pai pen nak hampha lawh mahmah hing ci. Note mai-ah gen nuam ing. In, tua zah ci ni inah, i cawngia pen maw, tua zah ci phot ni inah, i thupi lam a lut phot ni. In, i siapa zong, amau nitak nai 6, amau lam phot len nai 6 lamah hun kipanpan ding ci. I sun sung teng nasem pawlkhat ten sem, nitak vai ciah cianga biakpiakna nei ding uh, nong thungetsaknate uh lungdam, Topa nong ompih inah a nuam mahmah sa ung ci, zan ni sun zong tentan nei uh ci tua hong gen nuam ing e. Tuni kum thak zawh Pasian kammal pulak ding ka hun ngah a masa pen ahih maninah kei zong lawp inah ka lungdam kei, thu ngen kei, Topa, tuni-a nangma kammal koi mun pulak a bang thu pulak ding ka hiam cin thu ngen kei. Tua leh thu ka nget leh ka lungsim sungah hong suak pen bang hiam cih leh a thulu pen a manpha Pasian teci cih mate. Eite pen a manpha mahmah mate Pasian teci dingte hi hang cih tua hong telkhia ing. In, Pasian kammal kong tel pen Marku a lian 12, a neu 30 pan 31 maw. Tua ciang Korin zong sim lai ning, Korin masa a lian 6 a neu 19 na zong sim lai ning. In, Lai Siangtho sim pan ni. Na Topa Pasian uh na lungsim khempeuh, na nuntakna khempeuh, na pilna khempeuh le na thahatna khempeuh uh tawh na it unla, na it un a ci cihna ahi hi. A nihna ah, nangma pumpi na it bangin na vengte na it in cihna ahi hi. Tua ciangin ah Korin masa a lian 6 a neu 19na hong sim ning. Na pumpi uh Pasian in a hong piak note sungah a teng Kha Siangtho biakinn ahih lamtak thei lo na hi uh hiam? Note pumpi nomau neihsa hi lo a, Pasian a ahi hi. Note pen, 20na ah, note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. I simkhiat a kammal Topa in i tan ciat a ding thupha hong piaksak ta hen. Dena i Lai Siangtho simna ah bang ci hiam cih leh, i pumpi pen mate, Pasian in a Tapa Jesu tawh a sisan tawh hong leisa ih cianga, ei a hi lo, ei le ei a hi lo, hong nei khat om khin mate, i sungah Kha Siangtho hong teng. Tua ih ciah i pumpi khawng pen ei deih bangbanga zat ding na nak hi loh khe lua mate. Khatvei thu ka nget le ka lungsim ah bang om hiam cih leh, aw, i pumpi khempeuh mate hih i luzang dawn pan i khe dawn dong pen Pasian a hi takpi a, i cisa khawng pen i puah ding mah na na hi mawk hi mate. A nina om le a ninte khawng zong i nawtkhiat ding pen Pasian a i ciang a siangtho a i koih ding na na hi khe lua cih pen thak phawk kei e maw. In, a tuamtuam mate, i lak tawm a i koih tawmte cih bek zong hi lo in a, a omsa mahmah zong puah siangtho ding thupi ahi ve. Ka sangkahna vua bang ci hiam cih leh, hih i pumpi tungah ci, i vun tungah maw, i vun tungah, i bang ci dia, i vun sungah a hoihte pen lutin, a hoih lote pen cinina cian hi ci se ve. Cinina cian maw, inn lam bang phal hong bil le ka laisai khual a damta buang mate tui vot lua. Ei pen naupang lai ling kinei a leivui laka diang i cianga, i ci khawng ni, ni khut khawng pen ni a gial ciltel maw, gial sihseih zian ina. Nute khawn ciam nuih ina, i khepeu a khawng e nawt zo lo i cianga. Ka laisai mi aw za tam ei hi lai a. An kam cing leng limpo ngel dih ai ve hong cihsan maw. Tua a hoih lo teng a tungah, i vun tungah a cian na na hi. A hoih teng maw, a hoih teng i sungah na lut suak hi ci. Tua ahih manin ah, ei pen Pasian ahih manin, i pumpi mahmah zong mate, Kha Siangtho tenna i ciang puahpuah zunzun a, a hoih pen le a etlawm pen a koih det ding na na hi ngiat hi cih gen nuam ing. Ina a khatna bang gen nuam ka hiam cih leh, eite pen mate itna tawh Khazih teci ahi ding ina, i nuntakna i zat ding tua thupi hi. In, i Lai Siangtho simna bang ci hiam cih leh, na Topa na Pasian, na lungsim khempeuh mate, na hatna khempeuh, na pilna khempeuh, na siamna khempeuh, na nuntakna khempeuh tawh na it ding hi ci ngiat. Tua banah bang ci hiam cih leh, nang na ki-it mah ban mate, na vengte na it in ci lai ve. Tua hi-in ah khat veivei cianga, ei khawng i ki-it zo takpi hiam cih zong kisithuai zel maw. Tua cianga tua ei le ei ki-it zah mah banga i vengte it ding cih pen, Pasian in hong hilh thu na na hi hi. La i sak ciang mate tu lai teng bang sa ngei nawn kei hang in ah, Topa nong it bangin nang kong it hi a ci. Topa nong it bangin, Topa nang hong it bangin a ci bang hi a. Topa in nang hong it bangin. Topa it bangin nang kong it hi. Topa it bangin nang kong it hi. Hi lian maw. Tua hi-in ah, Topa it bangin nang kong it hi ci. Ahi takpi mah hiam maw? I sak a man takpi mah hiam tuni-in kisit ni. Bang hang cih leh, i deih loh khat i gei-ah mi kampau leh mate, midang hi lo, ei teng mah i ve, innkuan khat i ve maw, pawlpi khat. Bangci dana om hiam maw, i action pen koici kik i hiam? I kimuh kik ciang i en nuamna mate, tua in hong lak lian ahi ve. I kimuh kik cianga i ketkhak ding ut loin, lawmte cih dan le kihei laulau zen cih khawm mate. Tua pen i lasaksak pen a kua ding mawk, ei zuih ding maw. Tua pen ei Khazih teci i hih ding. Itna i khahkhiat ding. Pasian hong it hi cih i theih ahih mah bangin ei zong khahkhia ding. Tua hileh, tua banga itna i khahkhiat cianga ei sunga Jesu itna mate, hih Pasian itna om pen mi in tua khuavak hong mu thei dingin, tua khuavak sungah mi hong kalsuan dingin ah, mi tampi takin ah ei hangin ah Khazih hong muh lawh ding maw. Jesu a Gumpa le Honpa hong san lawh dingin ah Topa hoihna hong muh lawh ding. Tua bek tham lo bang om lai hiam cih leh, Mate a lian 5 neu 44na bang na ci lai hiam cih leh, i vengte it ding bek hi lo, ei pumpi bek it ding zong hi lo, bang deih lai hiam cih leh, na galte na it in ci lai. Pasian in hih thupiak pen eite zat ding le zuih dinga hong piak hi maw. I galte it cih thadah, i galte ahi lo, hun khat lai-a ei huh hong panpihpih mate. I nek i dawn ding sik hong piate nangawn kam khat khawng tawh kinuak lawh kei in ah, ki-en nawn lo in ah cih khawng om mate. Tua pen i khuavak hi het lo ahih manin ah, tuni-in Pasian in, Pasian ta i hih khit nungsang in ah, a sisan tawh hong gum khin hong tat khit nungsang in mate, bang ahi a i sep ding, ama hong thupiakte hi mawk ahi ve. Ama deih banga teci mate limpha i pan ding tua hi mawk hi. Tua ahih manin ah, i galte nangawn it ding, lawma kaihzawhna mate, i galte nangawn lawma kaihzawhna pen Pasian deihna hi maw. Tua ahih manin ah, i galte ahi lo, ei le ei khat le khat ki-it thei lo mate. Kam hoih lo khat, mal khat khawng i paukhakna tawh mawh kimaisak zo lo cih khawng om maw. Tua ding hi peuhmah lo. Kimaisak ding, Pasian deihna banga nungta ding. Galte it ding zong bek zong hi lo. Thupha bawl ding ci lai ei ve. Hong hamsiate tungah mate hamsiat lo in ah thupha tawh na thuk in ci. En pen a ni tun phian le ut e, a hoih lo, kammal tawh thuk phei dingin amau in a ni tun gawp dingin cih khawng lunggulh mate. Tua pen Pasian lungsim puak zia hi lo mate. Khazih lungsim hi peuhmah lo. Pasian deihna hi lo. Tua dana i om leh mite in ei nuntakna sungah Pasian khuavak pen mu thei peuhmah lo ding mate. Khuamial sungah a kiliah mate. Khuamial sungah a kiliah meivak bang ding lai ve. Ei pen khuamial lakah i pai ciang a tang heuheu ding e. Ei pen khuamial lakah i va pai cianga i vakna in tan dingin ah mite in tua pana khua mu thei dingin hoih taka pai thei ding hi lai ve. Tua in ah tuni-in i nuntakna sungah, aw, Pasian ta ka hi cih teci i panna in ah, i gamtatna, i luhekna panin ah a kimu thei ding hi cih gen nuam hi hang. Tua ciangin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, i nuntakna sungah ci mipilte in lai a na atna, teel theih khuan maw, ni khat in ah ci, 35000 le vei nei hi hang ci. Teel theih khuan ka cih cianga, ei lum in ah, zingsanga alarm ging ta, kei bang ei leh, zingsanga alarm ging Mangpi sang pai ding hi ta maw. Nai 6 le cih khawnga koih. Tua le alarm hong ging tautau en leng, aw, tua zah sa ta, khaw themkhat lum lai ne ci. A den cianga nauh ciah cih dan khawng e. Tho ding maw, tho lo ding cih ngaihsutna e, teel khuan maw tua. Tua cianga mi tungah thupha bawl ding maw, bawl lo ding cih zong teel khuan Topa in hong pia. Ni khata mihing lungsim ah maw, 35000 le vei maw, teel khuan maw, om hi ci ei ve. Na hoih sem zaw ding maw, ahih kei leh nucingte na hawh zaw ding maw, mate, ahih kei leh Pa Piang Thangte hawh zaw ding maw, ci ahi zongin teel khuan pen i sungah kinei maw. Tua ahih manin ah mi khawng mawhmaisak ding maw, ahih kei leh kam hoih lo gen zaw ding maw, ahih kei leh mate kam hoih gen zaw ding maw cih pen teel dinga Pasian in mimal kim tungah hong koihsak ahih manin ah teel khuan mate, 35000 le vei tak ni khata nei i hih manin ah a hoih zaw teel ding a mate, a hoih zaw tawh i kalsuan ding tua pen thupi mahmah hi. Tua hi-in ah, Pasian itna tawh mate, eite in ah Khazih teci i suah ding, i kim i pam a, a hoih lo a gamta khat ahi zongin i it zawhna in mate Pasian khuavak i tansakna hi. Va pai a Pasian kammal mate, Pasian thugen a siam om, thugen a kiva lo zong om. I talent i cih pen kibang lo. Pasian hong piak Kha Siangtho letsong zong kibang lo. Tua i ciangin ah, kam tawh gen sese a kha mangthang mat ding na hi lo mate. I nuntakna mahmah tawh, i limlahna hangin ah, mite khuavak sungah hong pai ding a, mangthang kha tampi a kaikhawm ding na hi zaw hi hang. Tua ciangin ah mawmaisakna tawh Khazih teci i suah ding mate. Lai Siangtho in bang ci, bangzah vei mawh na maisak un ci hiam? Mate lian 18:22na na na gen hi. 70, mun 70 mate, 70 vei maisak ding ci mawk ahi ve. Tua hi na ei, a laisai nupite bang i tate i deih loh kei khat, hua lai-a kuang khawng hoihte i koih khat na laikhia mate, a paam khawng na koih zekzak ei ui ci a hong phei pah maw. Hong phei pah in ah, i khut khawng leng phei pah cih khawng mate. In i heh suak khia lua cih khawng, mawh maisak nuam lo cih khawng a ki om thei. Kong tun cil lai un ah Mangkang nu in ah, ei zong koimah mu ngei lo ding cing deihsak hi lo dia. Tua, siapate sangkahna khawng paipih zel a tate tuibual ahih cianga Mangpi tawh kigual pian in ah, Mangpi zong deihsak ahih ciang paipih zel in ah. Tua a khat pen kam tam lo mahmah dai na cih cia dai lo ahih cianga, mun, nang hih lai-ah na tu hi lian ta maw, hih lai-ah na tu ci-in ko paisan vingveng in a den cianga, tun na kisik ta hia? Cil lian maw, minute 5 khawng sat khit cia. Kisik mah ing, nu hong maisak in, "Sorry, Mom, forgive me," ci kei in ah amah bang kah mai kei in, tua cianga nun, "Hi mai, hong maisak ing ei, hong pai o," ci. Tua cianga aman a tate tungah a hih khelh khat om leh e, "Oh, sorry, it's my bad, hong maisak un," ci kei. Tua en, tua pen ken thupi ka sak maw, ka zawh het loh khat. I taten hong khelh cianga en pen tai suk gawp in tua pen nuam mahmah maw. Ahi hanga en amau tunga ahi lo va um mawh khial e. Na khat khawng a sep lohpi khat uh a semsa in va um mawh khial in ah, "Oh, maisak o, khial lua ngei," i cih pak ding pen haksa sak cih taka sa hi se ahi ve. Tuate khawng zong pen a hoihna hi het lo mate. En, i maisak mah banga mate, ei zong i mawhna mah pulak ngam dingin, tua hileh amau zong maisak ding. Tua hileh, reconciliation mate, kilem kikna, kithutuah kikna a na om ding na hi. Tua hi na mawhmaina cih khawng, mawhmaina in, mawhmaisakna i neih loh cianga i kimuh kik cianga mate, ei suakta lo kua kihen mate, a maisak lo penpen kihen den kei. Suakta vet lo mai. I sungtawng khat a om kei khat om e maw. Nak nop loh luat hi ven. Tua hi cianga, Pasian i deih, Pasian a dinga teci i hih nadingin ah, ei tungah hong mawhkhang khial kha a om leh zong maisak ding, maisakna tawh Khazih teci i hihna lak ding mate, kiniamkhiat ngam ding hi mai a ve. I tate mai-ah zong a thuman thutak tawh kiniamkhiat ngam ding, tua pen a thupi mawk ahi ve. Ei sa lianzate tungah, kiniamkhiat ding pen baih cih taka baih mate. I kim i pamte a dinga, bangci dia, i tate ei sanga, no bangmah thei nai kei uh ci a, no, ko kum sawtpi tua ci, tua ci khawng ci-in ah mawhmaisak, amau kiang mawhmaina i va nget ding pen, baihsak loh tentan pen, i tua pen maisak lehang, mawhmaina va ngen thei leng, hih pen Khazih lim teci i lahna na hi zaw hi. Tua ahih manin ah, ei nuntakna, i Khristian nuntakna ah, i zat ding thute hi, tua, ka sangkahna vong hong ci pahpah leng thum vei bang lo khin ing in maw. Ina, i hih Christian i history ka sinna vuah, siapa na lai hong bawlsak in ah tua pen, The Practice of Christianity cih khat, ka atna khat vuah ka lungsim sungah suak khat. I nuntakna ah pen mate, tu ciangin ah, thugen siamna, lasak siamnate thupi mah. Ahi hang i nuntakna sungah i lah ngiat ding mate, lettuih kutuih a mite tungah Pasian mi i hihna mate, gamtat hoihna tawh lakkhia lehang tua pen mi nong theih baih pen ding na na hi zaw. Ei teng mah pen kithutuak thei kei lo inah khatin a hoih dih vaihawm taleh kikankuat zel inah kimang zo kei lo inah ei teng mah kisiasia kiselsel kei inah, a vangam tung khawm ding khat kilem thei lo cih pen hi thei lo maw, mite mai-ah limpha hi lo. Nungah i siapa in hong gen mah bangin ah i tentan neih lai inah ei Pasian tate mate, Pasian i a gamluah a tate i tun nading mun pen thupi lam mahmah i cianga, tua lai i tun ma hi leitungah i om lai-a zong a manpha mahmah le a thupi mahmah i om ding hi a cih pen ken sang thei mahmah ka hi ve. Tua ciangin bang gen lai hiam cih leh, ei pen bangci dih a, Jesu Gumpa le Honpa i san khit ciangin ah kideidanna puantualpite kibal kekin mate, Khazih sungah innkuan khat, unau khat kihi ta. Ahi hangin ah i nuntakna sungah bang om hiam cih leh, tua dan pen mate, en limlakin Pasian i hong maisak ding bekbek i ngaihsutna om inah, a sia i sem zong a phamawh kisa lo kha pahpah mate, tua in leksak lo kha pahpah tawite dan hileh, tua Pasian maisakna in leksak lo kha pahpah i ciangah a hoih a i tat ding tampi tak hong dalsak kha e maw. Tua dan zong na hi lo. Pasian in ah hong maisak, i luahsuk mawhna zong maisak mah mate. Mawh mai na, i mawh nading khempeuh zong, i hihsep lai ding khempeuh zong maisak mah. Hi taleh tua kawma ei ngaihsut ding bang hiam cih leh, ei zong i Pasian pen lian lua mahmah, vang lian lua mahmah i cianga, i nuntakna sung leitungah i om lai-a a hoih penpen a mate, a thupi penpen le a siangtho penpen a i gamtat le i kalsuan ding tua kitangsam mahmah hi. Pawlkhat ten mawhna, Jesu Gumpa le Honpa sang khin kei ciang, mawhna bawl leng vangam ka tan dia cih khawng mate, dotna khawng nei kei a na huaisa kai ve ken. A Jesu Gumpa le Honpa sanga a vanglian mahmah Pasian ka Pa hi ci-a, tua a hoih lo bawl nuam teitei lungsim a mawk le a bang cih mate, etphat huai mahmah sa lo maw mate. I kingaihsut huai e, etphat kik huai e. Tua hi cianga en a hoih tum den ding. Tua kawmkalah a siam le zong Pasian in hong maisak ding. I lungsim i ngaihsutna mahmah, i attitude pen mate, a hoih lama koih den ding. Tua hileh Pasian lungtang tuak dingin ah, ei pen i hihna bangkimah Topa lungsim tuak ding, ama dinga teci hi ding, mite nong muh cianga zong, aw, thupi ei. Hih pen Pasian a it taktak mai ve maw, a gamtat dan, a kampau dan, a luhek dan, a kizep dan, ahi zanga a nikte na puansilh dan. Mite mai-ah mate, zetna lut ding khawng a puansilh lo cih dan maw. Kawla pawlpi a U Khen Pau inah, nungak noten action lak thei zel inah, skirt tom ceihcaih khawng teng thei zel uh ci le. Tua dante pawl pen mi zetna lutsak lo ding ahi ve maw, mi mawhna sungah tuntun lo ding. Nikten puansilh zong mate, a kilawm, mite a dia lungsim nopmawh nading silh lo ding, a hoih theithei ci mai ni maw, het lawm theithei a silh ding tua thupi. Tua ciangin ah Sawltak sungah, a lian 11 sungah Khristian cih kammal ngiat mate hong kipatkhiatna mai ve. Tua tapidaw ten mate, tapidaw nuntakna bangci kalsuan uh hiam cih leh, amau pen Jesu Gumpa le Honpa sang, Pasian it, Pasian lungdamna thu hong san khit uh ciang bangci hiam cih leh, khat le khat ki-it mate, an ne khawm liailiai, tui dawm khawm liailiai, Pasian phat khawm, thu ngen khawm mate. Tua dan a hong kalsuan uh hi. Tua hi ciangin ah mi tampi takte in Pasian hoihna amaute tungtawn panin ah hong mu. Tuni in ah Pasian umte pen tua banga i kalsuan leh mi tampi takte in i nuntakna sungah Khazih lim lang a sa dinga, Khazih hoihna hong mu ding hi cih gen nuam ing. Tua ciangin ah cihtakna le thumaanna tawh mate Khazih teci ni. Sia Zem Pau Pu i thugenna ka zak ngei khat. Egypt ah ci, Egypt gamah Pasian thu mahmah khat in ah volunteer ci, volunteer in ah mite nin khopsak mate, tua inn a nin bung i koih ta dan e, khawm in ah. Tua le tua lai pan a inn khat khit inn khat lai in ah nin bungpi khat ah a pai ciang a, a nin a et leh a telek lek khat om ci ve. Oh, a bang hi peuhmah dei a ci-in tua a et leh a thai kei in ah a zon leh bang mu hiam cih leh diamond nai khat mu hi ci. Diamond nai pen amah man tam ahih ciang, oh, hih pen thupi peuhmah hi lo maw ci-in a nin kaihkhopna a lungngaih leh, inn khat a hau mahmah khat, inn khat tua a lungsim a suak in a va pai in ah, kong a va kiu, kong va kiu in ah, kong a va kiu ciang a inntekte'n hon in, oh, bang vai a ci-in, hih nin den a kong khop pen ka et leh, hih diamond nai mu ing, no a hiam ci a, a va dot leh, inntekpa'n ka laisai hi mah ei, lungdam lua si e, nang koi la kikhawm na hia cih leh, hua lai-a, hua a kimu velval biakinnpi a kikhawm hi ing ci. Aw hi maw, no bang hun tenga service nei na hi vua ci. Ken in ah tua leh, kei zong hong kikhawm ning ei, tua lai-a kimu ni ei ci hi ci. Amau pen Pasian thu um lo e, hua lam pen biakna tuamtuam nam tamna mun ahih cianga. Tua leh kikhawm in ah, tua cianga, Pasian thugenna khawng a zak cianga, amah zong Jesu Kumpa le Honpa sang in ah, aw, Khristiante pen hih banga citaka gamtat hoih hi mawk ahih leh kei ut ing ei ci-in tua panin ah pianthakna ngah ahi ci. Tua bangin ah thumaanna le cihtakna mate, va citak, citak lo din, aw hih a manpha hi lo maw, ka laisai deih nawn lo a pai hi lo dia ci-in bulsuk ziau le mate, khamangthang man lo ding maw. Tua banga cihtakna hangin ah, khamangthang man in ah, leitungah zong i lungdamin, tua sangin ei lungdamna sangin ah vana i Pa nakpi taka lungdam zaw kan lai ding maw. Tua bangin ah, cihtakna, thumaanna tawh teci lak. James sungah bang ci hiam cih leh, gamtatna om lo in upna in a si hi ci ahi ve. Tua ahih cianga leitungah i lah theih ding pen gamtatna mah tawh mate i lah a kul ngiat ahi ve. Gamtatna mah tawh lah a kul ngiat. Tua ahih cianga i nuntakna sungah pen gamtat hoih a kisam mate. Thumaan zawh ding a kisam. Cihtak zawh ding a kisam. Tua hileh i nuntakna sungah Pasian hoihna nakpi taka miten hong mu toto ding. Nisimin ah Pasian tawh i tonkhopna mate, nisimin i sep i bawlna ah Pasian hoihna nakpi tan miten mu ding. Pasian i itna bang ciang hiam cih et phatphat kul. Jeremiah a lian 2na sungah bang ci hiam cih leh, na khangno lai-a nong kipiakna, na mothak lai-a nong itna, tuate mate ka lunggulh hi ci. Tua ahih cianga i pianthak cil lai-a i itna mate, Pasian itna, i cihtaka it, i lungnop cihtaka nuam, i lungsim kihong khia kei mate. Hi mahmah lo. Tua itna tawh Pasian it lehang hihte pen ei a dingin i sep nading pen haksa lo ding na na hi hi. Tua hi in ah, khat veivei khawng ei kia om in hawm lua khawng kisa mate. Pasian nong ompih lo hi tam cih lungsim khawng om thei. Pasian pen om lua, Emmanuel Pasian hi mate. Nang na theih loh hang hong ompih den. A hoih lo khat i sep nop ciang Pasian om lo khawng i sak hang amah i gei-ah naitaka om mate. Late 121na bang ci. Zong ihmu lo mate, sun le zan ci, ihmu lo a hong ngen den, lusu lo a, hong cing hong kem den Pasian hi ci lai ve. Tua in amah nong ompih gige pi khawng en a om lo khawng sa in i haksatna khawng pen ei kia in pua tentan mate. Pua tentan khawng a kiom thei hi. Tua ahih manin ah Pasian pen hong ompih lua, hong kithuahpih lua. En i itna a kiam cianga om lo a sak kha den e maw. Pasian pen i itna le i upna pen a kiam cianga i ngaihsutna a dangpi a paina na hi zaw. Ama itna pen kikhel ngei lo, zan ni tuni kikhel ngei lo. A tawntunga hong itna a kip ding. Ei a i itna a kikhel cianga a om lo sa kha den mate. Hong ompih lo sa kha den, hong mu lo sa kha den, hong thudon lo sa kha den. Tua hi peuhmah lo, ei itna a kiamna na hi zaw hi cih tunin kiphawksak hang. Pasian pen a koikoi ah i om ahi zongin ah, a tate pen muh loh hun hong nei lo mate. Mun khempeuh ah a om Pasian. Tua ahih manin ah ei zong koikoi ah i om zongin ah amah adingah teci i hih ding. Daniel-te khawng bang zong en leng, humpinelkai a kikhumna sungah kikoih ding hi lian mate. Tua a kikoihna zong a thudang hi lo. Amah pen mi siangtho ci mai ni. Mi hoih, Pasian it, Pasian zahtak mahmah. Paulap ding, mawhsak nading a om vet lo. Tua pen gitlohna lungsim tawh ci mai ni. Mawhsak nuam uh ahih cianga thu zongzong, thu zongzong in ah, tua hi leh ni hih Daniel pen a mawhna mu nuam ahih manin ah, mankhia nuam ahih manin ah, thu khung ding hi hang hi lian. Ni khat a aman Jerusalem lam nga a thu ngen den ahih cianga, kua mahmah in tuni a kipan kha khat sung mate, ni 30 sung dong thu ngen lo ding, Jerusalem lam nga thu ngen lo ding cih thu khung hi lian ta. Aman pen a paden pau hong mate, min mu veve ding, amah lau lo. Pasian ompihna tel luai cianga thu ngen veve, thu a nget veve cianga kumpipa in ah duty ciahsak maw. A nget le a nget lo a encik ding mi koih. Tua cianga a va et uh cianga aman na ngen veve, a na nget veve cianga, ei, hoih tak e, ka laisai. Tu-in ah kumpipa kiangah taden puh pah ding ci. Amau zong taden puh pah lian. Puh in ah, hih pen i bawl dan ding hi zen ahi ve. Humpinelkai kua sungah mate, kikhumna ah khum ding hi hang hi lian ta. Daniel in lau peuhmah a tuan lo mate. Thu ngen lo ding ci ta le zong ngen. Bang hang hiam cih leh a uppa thei mate. A muanhuaina thei ahih cianga lau kilkel lo hi mai. Tuni-in ei zong i tua cih ding a thupi hi. 2000 kum in ah, Mandalay ah zato lum pak ni tawm khat maw, zato lum in ah tua leh Sia Kam Hau in hong thei kha in ah hong veh, hong veh in hong pai cianga ka laisai, hua lai pen thu um lo vive, Mandalay khawng thu um lo vive ci leng zatopi kumpi zato ahih cianga hong pai in ah thu ngetsak in ah, nak nget lo mahmah mate ka cih ciang a aw ngaih lua e, ngen ziahziah, ngen ziahziah, kei bang ka lung na nuam lo e, i kim i pam a thu um lo vive ten, deih kei kha le nopsak kei kha le cih khawng a ka lung na nuam lo. Lawmpa pen lau kilkel lo, ngen ziahziah, a aw bang a ngaih thei pen a khah in ngen ngiat. Tua pen tuma ka ngaihsut kik cianga, ka phawk kik ciang, aw, leitung vantung pen a nei Pasian hi a mate. Pasian ta cianga ahi khat peuhpeuh pen amah kisuang khuankhuan cih dan a om lo mate. Lauthawng vet lo. Hih leitung pen ka pa hi cih dan a mate, amah a lauthawng vet lo a, Pasian a muanna lungsim tawh a pulak khia ziahziah na na hi cih pen tun phawk thak ke. Tua mah bangin ah Daniel zong mate, amah koikoi a om ta leh Pasian ka nusia ding la ci lo, ka upna ka kiamsak ding la ci se lo mate. A khelkhel a vetvet in kibawl, a mawh nading kibawl saksak, kizong tawmtawm ta leh phamawhsa tuan se lo mate. A uppa thei luai cianga, tel luai cianga. Tuni-in ei tapidawte zong tua dan lungsim i neih ding kitangsam mahmah hi. Koikoi a om lehang Jesu sisan tawh kileisa tate hi veng mate. Ama gelna lo a bangmah a piang thei ding om tuan lo ahih cianga, humpinelkai kikhumna sungah khesuk. Pasian in ompih lua mate, bangmah cih lo. A Lai Siangtho sim lehang, tua khit cianga humpinelkai khuk sung, kua sung pana a lakkhiak khit uh cianga, tua banga a thuzong a sotsuaite i zi, a pasalte bek hi lo, a zite tawh tua humpinelkai kikhumna a khiat ding kumpipan a meng pia mate, thu a piak tak cianga, amau pen hih banga kesuk phet mate, a mun zong tung mai nai hiam cih dan khata om, a khiatsuk phet cianga humpinelkai in na bawh pah in ah, petlum mang gawp pahpah hi ci. Ahi hang Daniel ahih leh Pasian in ompih mahmah ahih manin ah, amah adinga teci limpha ahih manin mate, humpinelkaite in zong hoih vet lo mate lawm banga nei. Tua pen Jerusalem thakah ganhing khempeuh tu laitaka i lau mahmah hi, gul khawng hong tu kha le i laute khawng tawh. Ni khat ni cia lawmta banga kikhawl ria cih dana. Humpinelkai le Daniel pen lawmta banga kikhawl hialhial hi mawk ahi ve. Tua ahih maninah i nuntakna sungah pen i hihna bangah, i om omna munah Pasian adinga lau het lo a mate i om ding thupi hi. Amah pen tua a mangkhiat ding lai-inah, kumpipa mangkhiat ding lai-in zong kumpi inn sunga om ci leng, zu khawng, zu san khawng le a tuamtuam, a mi thei tuamtuam ding khawng kipia ta leh aman bang ci hiam cih leh, ken hihte deih lo mate, anteh bek hong ne phot ning, thu hong ngen phot ning, ci-in gen hi. Tua le kumpipa nasemten bang ci hiam cih leh, hi lo hi, nang hihte ne kei lecin mate, na khuak hat lo dia, na ngaihsutna hat lo dia, kumpipa mang pen khia thei lo ding hi teh cin. Aman ut dek tuan lo mate, ut dek suai lo, ze-etna puk vet lo mate. Ze-etna puk vet lo. Tua ahih cianga Pasian i deih loh peuhmah la nek sawm lo, la sep sawm lo. Tua banga om tak cianginah amah pen bangzah tangin kimawhsak nuam ta leh, bangzah tan mawhna kizongzong ta leh, Pasian mah in honkhia veve inah amah pen suakta veve hi. Paulu te, Silas te, Peter te khawng zong tua dan mah. Peter te khawng bang zong, Peter bang zong mate, Pasian it, Jesu it lua, Jesu nungzuizui hi ta. In, tua amau lungdamna thu tangkoko, Sawltak sungah lungdamna thu tangkoko inah kiman, kiman inah Herod kumpipan man inah thongkia hi ta. Tua le amah pen tua thonginn sunga om uh cianga zong Pasian phat veve maw? Phat veve, thu ngen thei veve. Dena ka cih dana, thu um lo vive a om ding hi ngel deh cianga, aw, hihte ana hang e, dai ni e, damdamin thu ngen khiankhian ni cih zong om tuan lo mate. Pasian min phat ziahziah uh, thu ngen, tua banga a om uh cianga, a thu um loten zong om hua mahmah dih ci leng bangmah ci ngam lo. Pasian vangliatna tung, mate, Pasian vangliatna tung inah a khuta sikkawl pen a kua va suahsak hi lo, vantung miten zong suahkhia cih Lai Siangtho zong ki-at lo e. Kitolhkhia hi lel mate, tolhkhia ngiat, Pasian vangliatna hanga tolhkhia ngiat. Tolhkhia inah suakta, tua ma bang kisem hiam cih leh, thu um mite na kipawlkhawm mate. Kipawlkhawm inah thu na ngen, innkhan khat sungah thu na ngen inah, thu nakpi taka na ngen, Pasian na phatphat. Tua le Peter in kei suakta ing ei ci-in, suakta ing ei ci a kikona aw za, numeino khat inah ci mai ni, va pusuakin a va et cianga, inntual kongpi, geihpi ah na ding mu ci, Peter na ding mu inah, a lungdam lua, lungdam lua, kilehkik zizen mate, kong bang hon lo phot, kilehkik in tua thungente kiangah va gen phot inah, aw, Peter hong ciah takpi hi ci-in, tua cianga kong hong inah, sam inah lut thei pan. Pawlkhatte ban um lah lai mate. Aw, vantung mi zaw hiam, Peter mah hi zaw hiam ci liang mate. Tua zah inah Pasian vangliatna mu inah, amau a om omna munah koikoi a om ta leh mate, Pasian hoihna, Pasian itna mah tawh lungdam inah, a om omna mun vuah thu ngen inah, lasa in Pasian phatphat ahih manin Topan a ompihna langsak hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian hoihna i muh nadingin, a koikoi om ta leng mate, thu um lote lakah i om ahi zongin ah, thu umte lakah i om ahi zongin, i upna khiam lo ding, i phatnopna khiam lo ding mate, a maipha i zonnopna khiam vet lo ding. Tua hileh Pasian vangliatna a kimu ding bek. Mite i, ei i khuakpilna tawh i ngaihsut zah i a val deuh a mate, a phatuam ngai deuh a, nakpi taka a lamdang deuh khat a, Pasian phat a, pahtawi a, thu ngen khawm a i om leh Pasian vangliatna kimu ding hi. Sawltak sungah dena ka cih mah bangin ah, thu um miteng kipawl khawm thei, Pasian maipha zong khawm thei, Pasian phat khawm thei. Tua hanga vangliatna tampi tak kimu mate, gup ngah tampi tak mi kibehlap. Tunin ei zong BZCC pawlpi zong Pasian itna hanga kipumkhat mate. Pasian maipha zong khawm, ama min phat khawm, Pasian a dinga pia khawm, Pasian a dinga kalsuan khawm. Tunin ei zong khuavak tate mate, i khuavak tua sang a tangzai zawzaw a i latsak ding, tua kilunggulh hang, tua lunggulh mahmah hi hang. Peter bang Jesu sih ding kuaninah miten muangmawh kei, nang pen Jesu tawh kipawl hi teh, Jesu tawh kipawl hi teh cinah nana ko bawl cianginah bang ciam cileh Peter in hi keng kei, a tua panang pai hi keng cih khawng a kiphel hanga miten a omdan le a tatdan le a omzia nana thei mate. Tuni in ei Jesu tawh kipawl a tate pen min mun dangah ei om ciang, aw nang Pasian ta na hi ve maw cia, dena migiloten Jesu le hekten Peter a mat theihkhiat banginah eite mimal kim hong mankhia thei din Topan thupha hong pia ta hen. Tua cianginah ka gen nop lai-ah bang om hiam cihleh, Norway gamah ci, siapan zong tamveipi zong gen, zong za hanginah Norway gamah bawlsiatna ci mai ni, damiah tenah i Seng Olive a cih pasal maw, pasal khat pen Pasian it mahmah khat pen bawlsia inah that hi ci. A thah tak cianginah amah pen kivui inah hoihtakin hanah kivui hi ci. Tua kha thum khit cianginah tua migilote mah in i sivui bang ci hiam en dih ni cinah va khuatkhia sese. Khuatkhia in a va et leh bang ci hiam cihleh a cin pen mate saupi in sau hi ci. A cin khawng na sau zize, na sau zize inah tua banga om tak ciang amau lamdang sa lua. Aw hih pen a bang ci mahmah a hih banga om thei tam cin hong ngaihsun inah Pasian it ahih cianga mate Pasian ompihna khat hi cih hong mu inah Norway gamah tua kipanin a khanlawhna tung hi ci. Halleluiah. A sisa a luang nangawnin mate Pasian teci pang ngiat hi. Tuninah a sisa mate, a sisa nangawnte i luangin teci pang thei ahih leh mate, ei a dam laiten Khazih teci i nak hih thei lua hi hang. Tua ahih maninah Khazih teci ahi ngiat ding. Pasian inah ei a tate pen Khazih laimal banga sim theih ding, mite sim theih ding teci ahi dinga deih. Mi khempeuh gupkhiatna ngahin thuman thutak a theih ding a deih Pasian in ei a tate pen a kuankhia a va gen zong om ding, a piakhia zong om ding. Ahi hang i omna ciatciatah Khazih a dinga teci ahi dinga Topan hong deih pawlkhat om i hih maninah Topan tua dingin thupha hong pia ta hen. Tua cianginah ka gen nop lai khat, Sadhu Sundar Singh i cih India gama Pasian a uma a piangthak ngiat mate, amau Hindu upna pana a piangthak ngiat pa pen bangci hiam cihleh, missionary kuan hita. Pasian thu gen, a thak khat thu a Pasian thu kigen thei lo mate. A Pasian um lo ahih cianga tawmkhat va gen ding hileh na za nuam lo, na sang nuam lo, ahih kei leh na that nuam, na vua nuam cih dan a om ahih cianga aman bang ci hiam cihleh, thu ngen kei. Tua leh a inn venga siampu khat inah amah ai tawh bawl nuam hi ci. Ai tawh bawl nuam inah. Tua leh a phui samsam, a phui a sam cianga Sadhu Sundar Singh pen, aw ka om nuam kei se, ka om khat kilamdang se cin, koi thu ngen ni ngeih cin, antanga thu ngen hi ci. Tua antanga thu a nget cianga Pasian vangliatna in tua bum le ai teng khempeuh lengkhiasak mang maw, vengsak ngiat. Tua cianga khatvei leuleu a inn vengpan a et giaugiau cia, aw hih lah a ci lah na lo la si lo a bang ci dia cin lamdang sa. Khatvei cia bum leuleu. Tua cianga aman thei lianlian, thei lianlian. Aw ka omdan nuam kei ei cin, thu ngen ni ngei ci, antang thu ngen inah. Tua banga thu a nget cianga bum le aite, gu le gau khempeuh Jesu vangliatna in mate paikhiasak. Tua cianga bangmah ci lo cih pen a inn vengpan siampipan mu zel. Muh cia lamdang mah si e cin. Khatvei leuleu tua sanga a khauh zaw mate, zatui khawng i nek cianga a nem zaw deuh a pan. Tua cianga a zawh kei leh tawmkhat khan mate. Tua cianga a zawh kei lai leh tang nih cih bang, tang khat i nekna pan tang lang mate. Tang lang i in a zawh kei leh tang nih, tang nih na zawh kei leh tang thum cih dan a, tua dan mah aman zong a ai na khankhan, na khankhan, na khankhan in ah, tu ciang a thumveina taktak ciang a zo vet lo, a zawh vet loh ciang a lamdang sa lua aman zong ni khat ni ciang ki-ip zo lo, siampu pan, a innveng pan, nang si lo maw, bang ci dan ci. Kei bangmah ci kei ngei ci. Tua ciang a ken kong bumbum hi ven. Nang la bangmah ci lo. A bang ci dan hiam, na Pasian thu thei nuam ing ci hi ta. Halleluiah. Tua ciang a aman zong Pasian thu gen, gupkhiatna thu gen, Jesu hong tatkhiatna, eite mawhna tang dek kipiakkhiatna thu gen in, tua panin ah kikhel in ah pianthakna ngah in ah khamangthang man hi ci. Tua hi in ah i nuntakna sungah en pen mi bum le mi aiten ei a hong zo lo zaw ding pen mi bum dingah ei kilamen en thei zaw lai mate, ei Khristiante pen. Khat veivei i ngaihsutna ken lamdang sa lua e maw. Kawlpi khawng kam lai khawng vua, pawlkhat ten ci mai ni. Tua ten ai tawi, tua ten ai tawi, tua ci, tua ci. Lauhuai lua khawng ci kei ken lamdang sa lua, tua bang ai tawi ci. A om zong om kha di e. Ahi hang ei tuate tawh a lau ding hi lo. Halleluiah. Bang hang, Pasian a vangliatna tawh hong tuamsa tate hi veng mate. Sisan manpha penpen tawh hong tuamsa tate hi veng. A bang hang tua bum leng ai leng tawh ei lau ding mate. Pawlkhatte lungkim lohna om leh aisansak ding cih khawng mate. Bumsak ding cih khawng. Tua dante ei ngaihsut ding peuhmah lo. I kam ah zong i lawh khak loh ding maw, i kam khawng i nitsak khak loh ding thupi sang. Kawlpi a om lai in ah nupi khat ka kimel theihpih mahmah khat, ka kihoho khak uh leh amah bel thungen hi in ah. Khat vei ci, thu ka nget leh ci, thu ka ngen ngen in ah amau pawlpi in ah thu ka nget nget leh ka pawlpi vua praise and worship lasate hong suak kei, ka mitkha hong suak dandan in ah, Topa Kha Siangtho in hong hilh in ah, hih ten khut lam en thei hi ci ci, khut lam va ensak thei ci e. Amau va en bel hi lo, amau mi a etsak hi lo, amau mi kiangah va ensak. Tua pen Topan deih lo lua mahmah in ah hong hilh kei ci. Topan hong hilh kei in ah, kei zong khat vei ciang a sam khiankhian in ah, khat vei thu ka nget leh tua dan hong suak kei a, no tua dan khut lam in ah pai ngei maw ka cih leh, pai ngei mah ung, hong ci ci. In bang ci dih a, tunin ei i Khristiante i nuntakna Pasian i itna bangzah ciang hiam maw, i ki-et phathuai mahmah hi. Praise and worship mi tampi takte in ah tha ngah a mate, khitui naptui luang a Pasian tawh a kizop nading a Pasian zat palaite zong mate, i nuntakna zong mipi hong theih loh kal a a sia thei na kihi veve maw. Tua ciang ei thu um khempeuh zong mi hong theihpih loh kal a Pasian bel hong thei e maw, hong mu gige e maw. A hoih lo ngaihsutna zong om kha thei. I ngim i gelna a hoih lo zong na hi kha thei. Hih khempeuh i ki-et phat ding. Pasian hong itna bang ciang, Jesu hong tatkhiatna bang ciang mate, ei it kik nading bangzah ciang. I nuntakna Pasian ta hing i cihna mite tungah bangzah cianga lakkhia ding. Eite Topan bangzah cianga hong zang ding. Khuamial gam sunga om Pasian itna a tel lote koici huai a, koici kaih ding. Pasian huang sungah koici tunpih ding i cih pen, mi khat a pianthak nak leh tavuan pen Pasian in hong pia khin hi. Pasian nasem dinga a ki-apte tung bek hi lo, gupngahsa khempeuhte tungah Pasian in tua tavuan hong piak hi. Tua ahih manin i nuntakna Pasian adinga teci i hih ngiat ding. A mangthang kha tampi takte Topa kiangah i ciahpih ding. Pasian mai-ah i pulak ding, i angtanpih ding. I nuntakna sungah zong hoihtaka gamta a kalsuana i hih leh, kama i va genna hang hi kei mate. I nuntakna, i gamtatna, i kampauna hanginah mi tampi kikhel dinga, Pasian uh itna huang sungah tun dinga, Topa lungdam dinga, amau zong lungdam dinga, mi tampi tak lungdamna a ngah dinga, Topa in tunin eiteng hu hong kop hi a, eiteng hih lai-ah hong koih ahih maninah a lamdang takinah i nuntakna ah a hoih lo om khak le zong kipuahpha ding mate. Pasian bek hi hong tel, ken zong kuamah hong tel keng, no zong kei hong tel kei uh teh, kei zong a hoih bang ding lulua om in a hoih lohna zong om ding e. Ken zong no hong tel lo, no zong kei hong tel lo. Hi ta leh hong tel gige khat om a, tua pen Pasian hi. Tunin Pasian itna bangzah ciang hiam? Koikoi ah i om zongin ama adin teci limpha i takpi hiam? Koikoi ah i om zongin thuman le cihtakna tawh i kalsuanna hanginah mite in Pasian itna a mu hiam mate? Tuni in koici hiam i nuntakna ki-en pha inah, kingaihsun pha inah, Topa adingin a thakin tha la in, 2022 ah kalsuan ni, i nuntakna tawh khuavak tangsak ni cih tunin ken tua teng hong pulak nuam ing. I genkhiatnate ah Topa in a hoih a om leh ama minthanna din thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in a dingto inah Sia C.K. Khai la ahi, Aw Nem a cih, tua i vekpi in sakhawm inah, ta cianginah hun zawh a lungdam koh thungetna ken hong nei ning. Hun le nite ciat kidang in, leitung nate kisia in, van le lei a mangthang zo, bei hun nei lo, mung nei lo in a kitawntung, sihna pan hong suakta sam Topa aw, nang kei nong itna hi. Jesu aw, kei nong it lua hi. Mite kei hong pampai zong, nang kei nong hopih hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nungngai in hong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha hong pia hi. Ka sak ding la, ka oi ding la, leitung thu le la tampi sak ding ka nei zo. Sak cim thei lo, oi cim thei lo, sut cim thei lo, ka nun sung ka sak ding la, Topa aw, ken nang kong itna hi. Jesu aw, ken hong it lua hi. Mite kei hong pampai zo, nang kei nong hong den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nunghei in hong del kik hi. Itna aw nem tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Ka pil lohna, ka siam lohna, Ka khialhna tampi takte itna tawh nong maisak hi. Hoih lopi mah, siam lopi mah, cing lopi mah, tualniam pen kei nong phawk se. Topa aw, nong itna lamdang hi. Jesu aw, ken hong it lua hi. Mite in kei hong pammaih zong, nang kei nong bawm den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nong hei in nong delh kik hi. Itna awi tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Ka sak ding la, ka awi ding la, leitung thu le la tampi sak ding ka nei zo. Sak cim thei lo, awi cim thei lo, sut cim thei lo. Ka nun sung ka sak ding la, Topa aw, ken nang kong it ta hi. Jesu aw, ken hong it lua hi. Mite in kei hong pammaih zong, nang kei nong bawm den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nong hei in nong delh kik hi. Itna aw nim tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. Jesu aw, ken hong it lua hi. Mite in kei hong pammaih zong, nang kei nong bawm den hi. Na thu mang loin kong taisan hang, nong hei in nong delh kik hi. Itna aw nim tawh na ta kei hong sam in, thupha nong pia hi. I vekpi in ah khatvei Topa mai-ah i lungdamnate zong pulak khawm ni in, i lungkhamnate zong pulak khawm ni in ah, Khazih adingin teci i hih ding lunggulh hi hang. Tuni in i kam i muk tawh a gen siam kei hang. Hi ta leh amah i upna, i itna, i gamtatna tawh, i luhengna tawh, i omna ciatciat ah lakin ah mi tampi tak Khazih huang sungah tuni hi ngiat nadingin i vekpi in ki-ap in thu ngen khawm ni. Halleluiah. Salamari. Halleluiah, halleluiah, praise the Lord. Topa lungdam lua ung e. Tuni PZCC pawlpi Topa, nangman hih Louisville khua hong omsak in, ko na ta teng Topa nangmah itna teng telsak in, nong gupkhiatna teng lungdamna kong ko hi. Na sisan manpha tawh nong lei na tate koi man angtangin na min kong phat uh hi. Topa tuni na tate nangmah itna hangin ah, Aw, khat le khat tungah itnate kikhahkhia in. Aw, Topa, kote sungah nangmah Khazih itna mite in hong mu thei in laimal bang hong sim theihna tate hong hisak ta in. Koikoi ah ka om uh zong in ah nangmah kong itnate uh kiam ngei loin, aw Topa aw, nangmah kong itnate uh mite muh theih dingin a langkhiasak theihna tate hong hisak ta in. Aw, khat le khat Topa ki-itna hangin ah, aw, kam hoih lo khat ka kigen khak uh ciang zong kimaisak zo ngiat in, nangmah maisakna limen in kimaisak zo in, ki-it kilem in, na maipha zong khawm in, aw Topa na min phat khawm in, aw Topa nangmah gam le lei a dingin piakhia khawm in na lianpi a sem khawm na tate hong hisak ta in. Tuni-in Saint Olive zong a nuntakna a bei hangin ah nangmah hong itnate a luang nangawn in na sem in ah nawlvui khua khanlawhna tun mah bangin tuni-in ko na tate zong Topa dam lai na tate zong, aw ka nasepna uh ahi zongin, ka sangkahna uh ahi zongin, ka inn ngakna uh ahi zongin, kim le pam ah ka vengte uh kiang ahi zongin, ko hong mudahte tungah ahi zongin ah, aw Topa nangmah itna lakin teci pangin ah, aw Topa aw, mi tampi takte na kiangah hong tun pawlpi mite hong hisak ta in. Aw Topa, ka gam ka lei uh Kawlgam mahmah zong thupha hong piaksak inla, a lamdang takin nangmah Kha Siangtho in mimal kim lungsimte hong lawng a, aw kiniamkhiatna tawh gualzawhna la na tate hong hisak ta in. Mi tampi nek le dawn ding nei loin om in, aw mi tampi sangkah lo, pilna ngah loin om in, aw lungkham mangbang a om hi. Topa, sikhan nangawn, aw sunkal zankal in cina le zong, aw zato zuan thei lo a mi tampi hi ci om hi. Tuni-in a lamdang takin na nasepnate hong musak ngiat in, na vanglian khut in Topa na tate hong lawng ta in. Aw Topa, tuni nong ompihnate hang nuamsa in a lungdamna kong ko uh hi. Aw, maikal sungah zong Topa, ka sep ka bawl ding uh, ka maban ka masuan ciat uh nuam takin hong kalsuansak, nong zom theisak in. Aw, mawtaw hawlnate ah zong na tate hong tonpih, nong ompih ta in. Halleluiah, lungkham singimna a nei, haksatna a nei om le zong Topa i khempeuh, aw, nangmah i hakkol tawh pua in zangtakin hong puasak ta in. Topa, lawhsapna nei na tate zong lawhcinna, gualzawhna, tuahphatna nangman hong pia ta in. Na hoihna tawh hong tuam tawntung ta in. Tuni biakpiaknate patpan na lai zong a tawp nong ompih a, gualzawhna nong piak lungdamnate ko in Jesu nangmah min suan na min phat hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen.